Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. I love you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Do you love the Lord? If you do love the Lord, I want you to get yourself ready as we move into this moment of worship in the name of Jesus. Est-ce que tu aimes le Seigneur? Si tu aimes le Seigneur, alors je te demande de se préparer pour que nous puissions rentrer dans ce moment d'adoration dans le nom puissant de Jésus. Nelo Yehowa Maua, Nelo Yehowa Maula, Kena Jadu Kodo ni Yagere, Subosubobe, Gabu Koyama le Yesu Kristo Penkoma. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Somebody worship the Lord as you hear and listen to this music, this song of worship. En écoutant cette parole, ces chants, en écoutant cette chanson, je voudrais te demander de commencer par adorer le Seigneur. Mabiacho Bobina na Gradokuro, ina Suboyo Amau, ele Raya Osema Gabuyama. Blessed be the name of the Lord. I know you are suffering. I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. Oui, Seigneur, nous voulons te dire merci parce que ta fidélité, ta bonté est toujours sur nous. Et on m'a oublié de venir d'apprendre à we have come again to give you all the glory for your goodness. Glorious God, your goodness is always running all around us, running after us. Éternel Dieu, ta bonté nous a suivis tout au long du début de l'année jusqu'à maintenant, que nous sommes à la moitié de l'année, la deuxième partie de la moitié de l'année. Seigneur, nous voulons te dire merci pour ta bonté pour la vie de ton enfant, de ta fille qui nous suit maintenant. La vie, ta bonté dans la vie de cet homme qui nous suit. Seigneur, nous voulons te dire merci pour tes bienfaits. Et au moment où nous avons appelé Yesu de wodomnyota manuvela de wodomnyota e atamegava bremya dakpena o de wodomnyota de novinyo no mapa gbemeta de wodomnyota de novinyo so mapa gbemeta ye wa wodomnyola wodomnyonyo e atamedo orenchi daga kwema. We thank you, Ancient of Days, for your goodness and for your mercy. We exalt your holy name, Ancient of Days. Be thou exalted, be thou magnified. Sois élevé, éternel Dieu de gloire. Ancient of Days, receive all the glory again, receive all the honor, receive all the praise, all adoration one more time in the mighty name of Jesus. Seigneur, reçois la gloire, reçois l'honneur, reçois la gloire, reçois l'honneur. Comme le Samuel le disait, en comptant nos bénédictions, en comptant les bienfaits, les bontés que tu as faites dans notre vie, oh Seigneur, nous ne ferons que te dire merci. Merci, Seigneur. As we count and we name all of our blessings, one by one, like the psalmist would say, the only thing we can do is just to say thank you. Thank you, Lord. You are my Abba, Salmo, Malakre, but if you are a water, and you are a go, and you get the way you go, or look out, in your Pacomela. Muka miatemagro, a quick when yatemagro, a quick when yatemadoro, may Yesu Christo Pacoma. Madame Wasipera Yehovah. Clap your hands unto the Lord now. Wherever you are now, clap your hands unto the Lord. Acclame ta main, acclame ta main, acclame pour le Seigneur. Clap your hands unto the Lord. Wasipera Yehovah Maule Kapoyama. The Yesu Pacoma. Get your scriptures now, the Bible, as we get ourselves ready into this moment of worship.
In the name of Jesus, we welcome you on the platform of the True Worshipers Ministries International Outreach Center, the word and the music. Over here you have the man servant, Reverend Pastor Amen Horuto, worshiping with you, together with all these brothers and sisters over the line. And I know your life will not be the same as you have come on this line. J'ai l'assurance, j'ai cette certitude que aussi longtemps que tu es venu sur cette ligne, ce soir, ce matin, le Seigneur va te toucher, ta vie ne sera plus la même. Et vous avez ici le serviteur de Dieu, le révérend Amen Horuto, qui est en train d'adorer avec vous et ensemble avec les frères et sœurs qui sont en ligne. Donc bien aimés, apprêtez-vous à être bénis aujourd'hui. Amen Horuto, il est fier de the True Worshipers Ministries International Outreach Center. Nahum chapter 1 verse 7. Nahum le chapitre 1 le verset 7. Nahum va parler the Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knows those who trust in Him. Le Seigneur est bon, un rocher puissant, une forteresse dans les jours de troubles, de problèmes. Et il connaît ceux qui ont confiance en lui. Au Maouno, il veut de l'ité. Et pour la mena, pour Europe, Moses, n'a mais yo kata le Moses metom. Et utonana me yo kata so ba mo ko dareji. The Lord is good. That is what the scripture said. The Lord is not bad. Whatever situation you are going through, He's not a bad God. He's a good, responsible God. I'm talking about your Father. C'est un Dieu qui est fidèle, un Dieu qui est bon. Il n'est pas un mauvais Dieu. The Bible says the Lord is good. Man might be bad unto you. Man might be bad, might be so mean in some type of way against you. But God is good. The scripture confirms it. The scripture confirms it. La parole de Dieu confirme que Dieu est bon. Et les êtres humains peuvent être mauvais contre toi, peuvent être autrement, avoir leur comportement. Mais la parole de Dieu dit que Dieu est bon. Il est bon pour toi. Ce n'est pas un mauvais Dieu. Ce n'est pas un mauvais Père. For Yehovah mau benya globena mau enyonao e ata mau nyo courage na mau nyo nai. He said a stronghold in the days of trouble is your shield. A stronghold in the days of trouble. A stronghold is a hidden place. It's a hiding place. It's a place of safety. It's a place of security. Une forteresse, c'est un endroit de protection. C'est un endroit de sécurité. Une forteresse, c'est là où tu trouves la tranquillité. He is a stronghold unto you. Il a une forteresse pour toi. La parole de Dieu dit qu'il a une forteresse pour toi dans les jours, dans les moments de trouble, d'inquiétude, dans les moments de confusion, comme par exemple maintenant. Avant les nous se sommes tombés dans le bois. Avant les rigueurs de Kata, nous se sommes tombés dans le bois. Il m'a globé là. Il y a un maoula. Et il y a un Moses-Sénao. Moses-Sénao. Allons. En français. Moses-Sénao. Et il y a un Wawrotepe. Wawrotepe au nez. A fille n'a pas ma d'accord là. Et à Taïwa maoula. Et il y a un Moses-Sénao. Et il y a un d'accord là. Les Yézé Yaoma. Les Jésus Christ open cover. A stronghold in the days of trouble. What are those days of trouble in your life? Quels sont ces jours de trouble dans ta vie? He's faithful. And he knows those who trust in him. La parole de Dieu dit qu'il connaît ceux qui ont confiance en lui. Ceux qui font confiance en ce Dieu-là.
Il les connaît. Et là, il est ton appui, ta protection, ta sécurité dans des moments difficiles. Il dit, eh ben allez, il y a moi c'est ça là. Et si à meilleur, au so on va pas d'aller ici. Ya honao, et à ta me pas yo amao, le hohom na on ga faut ya men. Mais Jésus Christ so ben comme. Nyabena yo amao nyona et à ta la honao bodo, mais Jésus ben comme. Nyabe yo amao enyona yo akona e godo le musiaruma. Rest assured that the Lord is good, and therefore trust in Him that He will surely deliver you despite everything that you're going through. Il faut être rassuré, reste-toi assuré que le Seigneur est bon. Donc fais confiance en lui, que malgré tout ce qui se passe, malgré cette situation, il va à coup sûr te délivrer, te sauver. Au nom puissant de Jésus. Gloire à Dieu, Seigneur. Gloire à toi, Seigneur. Blessed be the name of the Lord. Ashataya malagrindolo. Father, I pray right now in the name of Jesus. Father, we put one more time our trust in you. We put our trust and our hope, our expectation in you again. And for your word said, you know those who trust in you, and you will surely deliver them from all stronghold, from all issue, troubles in those difficult moments. Seigneur, ta parole dit que Seigneur, que toi tu connais ceux qui ont confiance en toi, ceux qui font leur confiance en toi, mettre leur confiance en toi, tu les connais et que tu les délivreras dans les moments de trouble, dans les moments difficiles. Et pour cela, je prie pour cette sœur, je prie pour ce frère maintenant, Seigneur, que tu le délivres d'une manière extraordinaire. Faire ce miracle dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus. The wounds, na koe, na detole, enu yoka de matomo ka pokuya me. The Yesu ben koma. Ena bera wo buma boko. Wa yo ma one problema. Yela, yenya me yo so mo boko tale eji. Ame yo kare eji. E aka yede na o, ala bena wo do menyo. E aka Yesu. Ame wo do menyo. Le trone de you match. The Yesu ben koma. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. We're going to be moving on into the Word of God. But before that, we're going to continue with this moment of worship as we hear our music ministers to lead us into this moment of ministration. Our music minister, Minister Benito, and all the crew, they're going to actually lead us into this moment of worship. Nous allons écouter la parole de Dieu bientôt. Mais bien avant ça, nous allons maintenant prendre l'occasion, donner l'occasion au ministre de la musique. Et ils vont nous accompagner dans des moments d'adoration. Et nous allons écouter la parole de Dieu juste après. Bien c'est maou nya megbe. Bon bien subo maou ga. Nya ba yeji pa kle subo. Pa kle nya pa novi o pro na mi le. Subo nya ba yeji. Le subo ma. Ye megbe la. Nya c'est maou nya. Le Yesu ban koma. Hallelujah. The Bible says that the time has come for the true worshippers to worship the Father in spirit and in truth. I'm calling on you, my brother, my sister, wherever you are, join with us and let us worship Jesus Christ of Nazareth. Your name, we worship.
and worship you. Sing awesome God, Awesome God, how great thou how art. great thou art. You are God, my God. You are God, mighty high of miracle, standing now. Holy name, Your Jesus. holy name, We bow and worship you, Lord, we bow and worship you. The Bible says, for God has highly exalted Jesus, that He gave in the name that is above all names, that at the mention of the name of Jesus Christ, every knee shall bow, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord Jesus. We worship you, Lord Jesus. Yes, you are the Lord, the Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord, Jesus, my God, Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Somebody help me sing. Yes, you are. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord, Yes, you are the Lord Jesus. Most High. Yes, you are the Lord, We worship you, Lord. Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Most High. Yes, you are the Lord, Most High Jesus. Most High. Yes, you are the We Lord, give you glory, Lord. Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord, Most High. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You God. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God Yes, you are. from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Sing it once again. You are God Jesus is God. from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. There's no place for argument. You are God all by yourself. Somebody worship the Lord. Worship your God right now. You are God He deserves the worship. from beginning Hallelujah. to the end. Angels bow before our There's God. no place for argument. You are God by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. We give you glory, Jesus. We
you with thousands of crowns, Jesus. All the glory belongs to you, Father. You will guide us by yourself. And we lift you on high. Oh, higher, higher. We lift your name. We lift your name. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. You have led me through the fire. In darkest night, you are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. Yeah. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am
is running after me. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after me. All my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Hallelujah. Thank you, ministers, for this wonderful, glorious moment of worship. Merci, bien-aimés, pour ce moment glorieux d'adoration. We're going to move on into this word of exhortation, into this word of charge, as I introduce this series of teaching for this month of August. En introduisant cette série d'enseignements pour le mois d'août, nous allons commencer une série encore d'enseignements pour ce mois d'août sur la reconnaissance. Et le titre de ce message, c'est reconnaître la bonté de Dieu. Bientôt, on y a dit la Wodriyama. Yégbala, bientôt, il de Aleke na dojesi. Maoufwe domenyono. Wow. Aleke na tema dojesi. Maoufwe domenyono. Now, the Wapama. Recognizing the goodness of God. Recognizing the goodness of God. Reconnaître la bonté de Dieu. Acknowledging the goodness of God. Recognizing the goodness of God. Reconnaître la bonté de Dieu. Reconnaître. Se mettre à l'évidence de la bonté de Dieu. Akpo adonku yewa maoupe domenyono. Akpo maoupe domenyono. Anabena maoupe domenyono. Atema segom anyabena de. Oh, ipe domenyono e tala. Ne ipe domenyono manome tala. Nuka yatema asrosu. Despite, if it were not for his, let me put it this way, if it were not for his goodness, what would you have been? Beloved, ask yourself that question. Si ce n'est pas à cause de sa bonté, où serais-tu maintenant? Bien-aimé, pose-toi cette question. Reconnaître la bonté de l'Éternel, recognizing the goodness of God. Adonku, maoufwe domenyono, nous allons commencer avec la première partie de cet enseignement. We're going to start with the first part of this teaching series. The goodness of the Lord is the quality of being morally good. But when we're talking about the goodness, it's the quality of being good unto someone, being virtuous unto someone, being kind unto someone. And so when we're talking about the goodness of God, it's therefore God's action. We're talking about God's action of kindness toward you, toward mankind, toward somebody. Là, quand nous parlons de la bonté alors c'est une qualité de moralité ou d'être bon, d'être gentil envers quelqu'un, d'avoir une faveur envers quelqu'un. Nemia le maopo domenyono alo nemia le domenyono benya glomla eba ele abena aleke ko na ji alo na do ipeple le no lukiuma bena ya no da mere ya wo munwe na mere a tro ye be domero mere nchi a wo munwe na mere nene ma ye ma wona
Mau ni le mau pe domanyonyo pe nyagbrom la ba a jesi mau pe domanyonyo la. Mau pe domanyonyo e ni bena mau pe adomela trorensi o be a wo mu na o. Now when we're talking about the goodness of God, that is the personality of God. That is who he is. That is one of his acts. That is one of his characteristics. That is one of who he is. That is how we can also depict God. Talking about who God is. Is a God of goodness. Et là, c'est aussi l'un des caractéristiques de Dieu. Et là, quand nous parlons de caractéristiques de Dieu, c'est aussi dans sa bonté. On peut le reconnaître dans sa bonté. Et à Maouve, à Menyanya, le Maouve Nyanya, au domateur de Kaïkia, Benamia Maui, et Benya Bromila, et Yamaui, et Dominioto, Dominio Pamau, et Menyavana, Yawamaou, Dominatro de Gio, the Yesupancom. His goodness will turn on you, will turn towards you. His goodness. Recognize that goodness now. Il faut reconnaître cette bonté va se tourner encore vers toi. Et reconnais maintenant cette bonté dans ta vie. In the name of Jesus. Can you think about all those things that are going on around you? Even from that accident that he delivered you. He delivered you from last month, last week. Even for that job that he just gave you. Because of his goodness. He's just been so good unto you that people are just calling you and giving you things that you didn't even ask for. Even giving you things that you started thinking about in your mind. Reconnais maintenant la bonté de Dieu. Regarde maintenant autour de toi comment sa bonté travaille pour toi. Jusqu'au point où les gens te bénissent à gauche et à droite. Ce contrat, tu l'as vu. Ce nouveau emploi, tu l'as vu. Cet accident, même hier, même avant-hier, il t'a délivré de cet accident. Hey, reconnais sa bonté. Pas trop un coup, n'a pas. Ben là, il va autour l'accident là, elle sort. Ni son côté autour l'accident accident même. Bon là, trop la bonne année. Et now, Thomas, et là now, ben là, les gars, pas dans les bouts. Hey, Kafoui, et na the Bible says in James chapter 1 verse 17, it said every good gift and every perfect gift is from above and come down from the Father of light, with whom there is no variation of shadow of turning. Every good gift, tout bon don vient de Dieu, vient du Père, celui qui fait bon à ses enfants. Every good gift comes from him. Every good gift, if it is good, that is the Lord. Because the Lord is good and his mercy endures forever. Parce que sa bonté dure à toujours. Parce que le Seigneur est bon et sa miséricorde dure à toujours. Sa bonté dure à toujours. Et la bena Yehowa ma umpe domenu ye pa manole l'intégré. Et atala nenyola ke wa ma wewe. Nenyola yunyo kora Yehowa ma wewe. Et atala bevie bena na dojesi. Ye ponu nyonyo wa na oyo. Benale ne mi agbaso kafukafu ane ni ontolopio for ne yaswena akambo kurabi. It's very important for you to recognize his goodness. For you not to be able to boast on yourself, but boast in the Lord and give him all the glory. For him to take all the glory. Pour que tu puisses lui donner la gloire et l'honneur et ne pas s'enorgueillir. Et là plutôt lui donner la gloire et reconnaître ses bienfaits dans ta vie. Dans le nom puissant de Jésus. Blasakata Yarole Grande. Recognize his gift. Recognize ce don, ce talent qu'il a donné. Recognize that talent he has given you. That blessing, those children that he has given you. Don't you see? Ye pa manu bebe, alobe dominio, ye ona ore, de ona unana relation. Talento ale la lomena, ye na ore. Bibla bena nunyu enu yo kata nunyu voilà so jiboso maubo et ata. Don't you see? Reconnais ça. Reconnais ce don qu'il t'a donné. Reconnais ce talent. Reconnais ses enfants. Et reconnais la bonté de l'Éternel bien-aimé. Dans le nom puissant de Jésus. Il est bon. Il est bon. Il est bon. Il est bon. In the name of Jesus. Reconnais maintenant. Just look at how far he has taken you. See how far he has taken you. And recognize and see. It's only
with the hand of the Lord. It's only by the hand of the Lord. C'est seulement par la main du Seigneur. C'est seulement par la main de ton Père. Reconnais sa bonté et regarde comment il t'a délivré, il t'a pris, même depuis le début de cette année. Reconnais sa bonté, même depuis que tu as été né. Reconnais sa bonté. Reconnais sa bonté. That is what we are talking about. Recognizing the goodness of the Lord. Recognizing the goodness of the Lord. In Deuteronomy chapter 8 verse 11. Dans Deutéronome le chapitre 8 verset 11. Dans le livre de Deutéronome le chapitre 8 le verset 11. Le mot c'est pas par là, mais ton lien peut bien mener. Et quand mener peut bien me réclamer. The Lord God was promising when He promised the children of Israel, and He told them that He's going to deliver them from slavery. But He told them one thing: when I deliver you from slavery, as a paraphrase, He said, but that is the time to be careful. Beware that in your plenty you do not forget the Lord. He told them, I'm going to deliver you from the hand of all those Egyptians. But at the end of the day, I will bless you again. I will bless you for you to be great. But remember, recognize when your business is blossoming, when you are having breakthrough all around. Recognize that it's the Lord your God who did it. The El Shaddai, the Adonai, the El Elyon. That is the one who did it unto you. He said, recognize His goodness. Sa parole dit de reconnaître sa bonté. Reconnais la bonté de l'Éternel. Parce que lorsqu'il parlait à ses enfants, aux enfants d'Israël, il leur disait, je vais te délivrer, je vais vous délivrer de la main de ces Égyptiens qui sont en train de vous terroriser, mais je vous bénirai. Et là, reconnaissez que c'est moi qui vous a béni. Lorsque je vous bénirai, reconnaissez que c'est moi qui vous a béni. Et donnez-moi gloire. Et on m'a oué, le problème n'est pas Dieu, le fia. Benade, allez, il y a le football, il y a le béton, le Égypte, pas si mal. Mais il y a des gâteaux, l'Égypte, pas si mal. Mais il y a Irak, il m'a démité l'Égypte, pas si mal. Ma première tour aussi, ma première soyi. Il y a Irak, il y a des Irak, elle est là, il devient. Mais il y a donc Adonku, Benanye Irami, Yawamau, Muso Katato, Kiti Kata, Nubra Nibola, Domanyoto, Irami, Eyatama, Jima Bruno, Benala Poema, Benade, oh, New York Katato, like a Poema, Yairayo, Barayo, Nene Muekula, Eye Wenao, Eata, Doje Siebe Domanoya, Nele Doje Siebe Domanoya, Yotomela, Eyokatame. That is why I have come to tell you that despite all that is going through it, that you're going through, the most important thing for you to do is to even recognize where you are now, your status. Recognize what you're going through now. And He is able to turn around even what you are expecting and praying for. Je voudrais te faire savoir que bien aimé, là où tu es maintenant, c'est lui qui t'a amené là. La position où tu es maintenant, c'est lui qui t'a donné cette grâce-là. La reconnais sa bonté. Reconnais sa bonté. Et si tu peux reconnaître sa bonté, alors, il peut aussi transformer, faire un miracle pour ces prières que tu es en train de faire dans ta vie privée. Dans le nom puissant de Jésus. Blessed be the name of the Lord. I want you to hear this song as we move on into the worship, because very soon we're going to pray. As I comment on this song, we're going to be praying very soon. Love you, Lord. Je t'aime, Seigneur, mon Lord. Ah, pour ta bonté qui ne nous a jamais déçus tous les jours de notre vie. Akaso Tadalibria. Et il y a bien la bemela. Et où on va me bébé. Allez, bien là. Quand on s'en gagne, bien la bemela. Et il y a titre. Et c'est que c'est un peu là. C'est à cause de ta bonté, Seigneur. The psalmist will say, it's because of your mercy, because of your goodness, we are not consumed. It's because of your goodness, our life is not wiped off. Our life are not wiped off because of your goodness. C'est à cause de ta bonté, Seigneur, que nous ne sommes pas détruits, que nous ne sommes pas
effacé sur la terre. Wa manouve taïla. Oh manouve wonbrani popo taï. Et taï na bena. Yema kuo. Ye la peur. I love your voice. The Job. Your word said, though we walk through the valley of the shadow of death, we fear no evil. For thou art with us. Psaume le chapitre 23. Et dit, même si tu passes par le feu, je serai avec toi. Si je marche dans le vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal. Même son dos, par les dos, pour continuer sur les mahas, il m'a fait que vous verrez que vous savez, mon papa, la blanc roton. Psaume le chapitre 23. Oh my life, you have been so good. With every breath that I am able. Hallelujah. Pour le souffle de vie, Seignor, nous te chanterons gloire. Nous reconnaissons ta bonté, même pour le souffle de vie. Yewamia, Yedo Jessi, Wodomenu, Egewa Boko Jata, Boko Henameta, Eyadolo, the Sierra, is bigger than all, is greater than all. C'est gros et c'est grand, c'est plus que toutes nos choses. Hallelujah. Everything, your goodness is running out for me. Mandala grasso pare le intelebasa yo ama wo jo gbe ko ma gbe na butu pata biolo le je biolo le jo biolo le je biolo. May the goodness of the Lord follow you. May the goodness of the Lord and the mercy of the Lord follow you wherever you are going, in the name of Jesus. Que la bonté de l'Éternel te poursuit, la bonté de l'Éternel, les merveilles de l'Éternel te poursuit. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur pour ta parole. Thank you Jesus for your word. Before we close this service, beloved, I want to give you this opportunity to give your life unto Jesus. Give your life unto Jesus. His goodness is extending again unto you. He's extending this goodness unto you for you to recognize and receive Him as your Lord and your Savior in your life. Il est encore de tendre encore sa bonté vers toi, bien-aimé, pour que tu puisses le reconnaître comme ton Sauveur et ton Seigneur. Je vais parler de Jésus. Reconnais-le et sa bonté veillera encore sur ta vie, interviendra dans ta vie. Il peut dominer la barre dans la baume, ne le thème d'Odyssie, il le fouet, la baume. Après donc au-delà, les béamins, cacasso yo, le pouvoir. Les Yesu bon comme na globera, après toi Yesu me va pas haut. Lord Jesus, I've come to you. Seigneur Jésus, je viens à toi. I recognize I'm a sinner. Je reconnais que je suis pécheur. Mais toi, je suis bien à nouveau là maintenant. I confess now that you are my Lord and my Savior. Je reconnais et je confesse que tu es mon Seigneur et mon Roi. Mais toi, je suis. Et me poème, le capot poème. Mais là, oui, il y a un peu de temps, il y a de là. So, béala, ma suba. So, béala, dit que ça, il m'a voulu ma suba. Da, vana rabufia, de nyakbana. From now until the end of my life, I will serve you. I worship you. Come and be dwell in my life, my heart, in my life. Viens et demeure à moi. Maintenant et à jamais, je te servirai. Je viens à toi et viens, demeure à moi. Au nom de Jésus. Blessed be the name of the Lord. We thank you, Lord Jesus. Nous te disons merci, Seigneur. And then unto you, may the Lord bless you for this wonderful moment. Et pour toi, que le Seigneur te bénisse pour ce beau moment d'adoration que nous avions encore passé ensemble. Et on m'a dit si souvent ma ou les gars pour yama et si on a dit na bien tu peux venir na YouTube page aussi et na lakini et na souvent pas premi pour aube tirabe donc considérable. We're going to ask you to go on our YouTube pages and our Facebook pages. All those information will going to be under the worship link. And I want you to go on our Facebook and YouTube pages and like us and subscribe to our pages. May the Lord bless you
and share your testimony. Don't forget to share your testimony. N'oublie pas de partager ton témoignage. Et tu peux aussi aller sur notre site web, sur notre YouTube, page de YouTube. Tu peux aussi souscrire ou s'abonner à notre page et aussi aller nous liker sur Facebook comme sur YouTube. Le Seigneur va te bénir. Et là, n'oublie pas que Jésus est ton Seigneur et il revient bientôt. Don't forget that Jesus loves you and he's coming soon. Shalom, shalom, shalom. Jesus is Lord.